warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman sekalian, apa kabar kalian hari ini? Semoga kalian dalam keadaan sehat walafiat. Di video kali ini, saya akan membagikan tips bagaimana cara menyembuhkan flu dan batuk pada bayi. Sebelum kita lanjutkan video ini, bagi teman-teman yang belum subscribe, silahkan klik tombol subscribe di bawah video ini dan klik gambar lonceng. Jika ada video baru, maka teman-temanlah yang akan pertama kali mendapatkan notifikasinya. Baiklah teman-teman sekalian, mungkin di sini teman-teman sekalian banyak yang bingung ketika bayi kita sedang rewel karena lagi sakit flu dan batuk. Nah, bahan kali ini menggunakan daun capu dan segelas air. Tanaman ini mudah sekali didapat dan tentunya alami. Dan cara penggunaannya pun sangat mudah. Pertama-tama, ambil sebanyak 5 helai daun capu. Kemudian, cuci daunnya sampai bersih. Kemudian, letakkan ke dalam wadah yang berisi segelas air. Dan, remas-remas daun tersebut hingga airnya berwarna menjadi hijau. Kemudian, tiriskan airnya sehingga ampas daun capu tadi terpisah dari airnya. Setelah itu, usapkan air daun capu tadi ke wajah dan dada bayi kita secukupnya. Pemakaiannya pun cukup di pagi dan sore hari. Baiklah teman-teman sekalian, demikian tips kali ini. Bila menurut teman-teman video ini bermanfaat, silakan share video ini ke teman-teman yang lain, kerabat, dan keluarga. Sampai jumpa di video selanjutnya.